Croeso cynnas iawn i bob un ohonoch chi i dre'r cofis i Gaernarfon, i'r ddiweddara yn sesiwn y Gweisg yn rhaglen amgen o'r Steddfod, amgen o'r babell len, a hynny yng nghwmni'r gweinidog a'r awdur toreithiog Harri Parri. Am nifer o flynyddoedd, mi lwyddodd Harri Parri mewn partneriaeth â John Ogwen i lenwi'r babell len go iawn yn cael ni chwerthu'n London Bylia nes bod dacran powlio gyda'i straeon eiconig am gymeriadau lliwgar Porth yr Aur. Wel, yn y sesiwn yma, mi gawn ni gyfle i dreulio chydig o amser yng nghwmni creawdwr y cymeriadau hynny. A hynny yn sgil cyhoeddi i gyfrol ddiweddara Cerdded y Palmant Golau, a gyhoeddwyd gan wasg y bwthyn nôl y mis Ebrill. Cyfrol lawn lliw sy'n adrodd rhan o stori'r dyn ei hun, y parchedig Harri Parri, fel gweinidog mewn tair ardal wahanol yng Ngogledd Cymru, gydag oriel gyfoethog o lunia rhwng ei chloria hi hefyd. Yn ei ysgrif hen gyfaill, fe honnodd tegla y gall dawn wneud pregethwr, ond rhaid cael gras i wneud gweinidog. Wel, dwi'n siŵr bod ni gyd yn cytuno bod Harri Parri yn gyfuniad nodedig o'r ddwy nodwedd arbennig yna. A fod wedi defnyddio'r ddwy gynedd arbennig bwysig yna i bregethu a gweinidogaethu mewn mwy nag un ffordd a thrwy amrywiol gyfryngau ar hyd i yrfa hynod gynhyrchiol. Gan gadw sawl haearn yn y tân yr un pryd, darlledu, golygu, darlithio, cyhoeddi, unio sgriptia, portreada, nofela, heb sôn am y straeon byrion. A gwneud hynny i gyd bob tro ar gefndir i alwedigaeth fel gweinidog uchel iawn i barch a'i ddylanwad. Ac fel mae pryderu Llwyd Jones yn ei ddeud mewn adolygiad diweddar o'r gyfrol yma, gweinidogaeth lydan fu un Harri Parri. Wel, gyda hynna o gyflwyniad, croeso cynnas i chi i'r seiat, Harri. Wel ia, dwi'n nabod i fy hun, dweud y gwir, Gwyn, ond diolch yn fawr i chi. Croeso cynnas, dwi'n siŵr ddawn ni i nabod mwy na chi yn ystod y sesiwn yma. Gweinidogaeth lydan, medda pryderu yn ei adolygiad. Ac olrhain gwerddona y weledigaeth lydan yna mewn tair gofalaeth a thair ardal wahanol ar draws Gogledd Cymru, sef Uwchaled, Porthmadog a Chynarfon, yr ydach chi yn y gyfrol ddiweddara yma. Efo ei theitl arwyddocaol iawn, Cerdded y Palmant Golau, rhan o'r stori. Ond mi ydych chi'n pwysleisio fwy nag unwaith rhwng cloria'r gyfrol yma, nad hunan gofiant sydd yma. Be felly o gynnwch chi mewn golwg wrth fynd ati i'w llunio hi? Wel, dim hunan gofiant oedd y bwriad, ond o bosib oedd ei llithro bod y hunan gofiant ydyn rwan. Y bwriad oedd cofnodi'r hanes yr holl fynyddoedd felly. Mi sgwennes i ryw fath o hunan gofiant fynyddoedd nôl, iaith o brain ag awen brydd, yn dynged yn hylu o bob ochr a be ges i gynnyn nhw felly, hwy o'n gwnaeth felly. Ond tro yma, mae'n stori mwy nag un dydy. Holl bobl welish i yn Uwchaled ac yn Porthmadog yn Gaernarfon. Ond hwnna'n rhan o stori felly. Ond y clwys sgwennu mae'n debyg oedd yr drwg i gyd felly, ar dechrau felly. Rhen fyrra sgwennu yma sydd wedi bod nad iechyd dros y blynyddoedd i gyd. So yn y plad, hyn o bryd, mae'n blad digon tebyg wedi chi'n ddal gan rhywun, neu mae'n y genynna felly. A dio byth yn cilio'n llwyr de. A hynna'n gofiant neu beidio felly. Dwi'n digon balch yn y rwan, mae wedi cofnodi be ddigwyddodd dros y blynyddoedd. Ac ydy'r teitl yn arwyddocaol yn yr ystyr i fod o'n adlewyrchu falla y chathroniaeth chi a'ch gweledigaeth chi am fywyd, mae Cerdded y Palmant Golau, ydych chi, cofnodi gwerddonna'r daith, meddwch chi, y llon a'r lliwgar, ydy hwnna'n dangos rhywedd ar eich personoliaeth chi? Yn fath bwriadol oedd o, dweud y gwir, rhen syniad ych chi'n cerdded Palmant Cerdded, neu lôn chi'n gefn gwlad ar hael, na un ochr yn dwllach neu gilydd, llall weithiau'n llawn gola felly. A fyna dwi'n gweld bywyd, mae hi'n dywyll ag yn ola bod yna yn heilog yn stormus ar dro, dweud y gwir. Cofnodi pethau gola, pethau siriol ac yn blaen, ond ddim i gyd felly. Yna nisgwyl yn profiad i yna lawenydd weithiau yn gwerthon deraf de.
Yna pan dwi wedi cofnodi yna hefyd, rai pethau, oedd yn bethau tris iawn ar y pryd. Enghraifft iolo, Salisbury'n hogyn ifanc yn cymryd ei fywyd ar nos Sadwrn. Mae'n gweld i'r rieni o arno sydd ac yn y blaen a'i croeso nhw de. Neu beth anghofio nhw wir, dweud y gwir. Nes i sgwennu gweddi ar y pryd. Allwn ni'n mynd arall dydd yr angladd, felly. Mae honno'n dal gan Mari cael darllen o hyd, felly. Arthur Olans wedyn. Wel, os o rywun yn llawen haen yn Gwrthondera, Arthur oedd nhw. Yn flaeno'r selog yn seilo. A blant eraill hefyd, Stephen John a Gweno. Anabal, felly. Maen nhw'n rhan o'r stori, achos mae yna weithiau dwi wedi gweld llawenydd mewn Gwrthondera. Ond at ei gilydd, Palmant Golau di hi, cerdded hwnnw. Ia, mae'n daith ddiddorol iawn, da chi yn sicr yn llwyddo, yn hyn da chi'n bwriadu, meddwl chi trwy hepgor sôn am rhythm gwaith pob dydd gweinidog, da chi'n gallu treiddio trwy'r prefiadau yna ac yn canfod y goleuni yng nghanol y tywydd. Ia, a'r methiannau yn y blaen, pa bwy'n sôn ydyn nhw ande. Mae amser gobeithio yn gochyn i ffwrdd. Ond na, at ei gilydd glynu at y Palmant Golau, ia. O gadewch chi ni droi felly at y tair ardal y buoch chi yn gweinidogaethu ynddyn nhw. Oherwydd, fel da chi'n deud yn yr rhagymadrodd, mae'r gyfrol yn llawn cymaint o gofiant i'r tair bro yma ac y hydy hi o'ch stori chi. A mi gychwynwn ni drwy ddringo i Uwchalet, lle cychwynnoch chi ar eich gweinidogaeth ym 1960, gan aros yno am 4 blynedd a hanner. Sut ardal oedd Uwchalet nid hynny ar ddechrau'r 60au i chi gael torri'ch cwys gyntaf, achos dyna da chi wedi wneud ym mhob man, da chi wedi torri'ch cwys eich hun. Sut ardal oedd hi? Ardal wrth gwrs a anfarwolwyd gan Hugh Evans yn Cwm Eithin. Ardal unigryw oedd y gwir oedd, oedd diwylliant ei hun. O gan ben llun i ddiwylliant, pan ges i'n magu nhw. Oedd hwnnw'n wahanol, yn fwy cynaneddol wrach, un peth yna, a creffta di mewn rhan o'r diwylliant hefyd, a'r bobl o ddefgar iawn. Oedd anodd iawn i rywun fel fi gael galwad o gwbl yn 1960. Nes i bob cam i Fangor i'r llyfrgell i chwilio am hen gopio'r brwyddiadnu'r hen gorff. Wel, mae'n twydogion oedd yna 1960. Nwch chi faint? 721. Ia fyd. Nifer anu. Mwy o lygod nag o dyllad ydy gwir. Ond y rai o'r hynna wedi ymddeol oedd. Nwch chi bod yna 600 wydogion de. Neu chydig rhagor felly. A fyna hogiau fel fi'n gadael y coleg wedi methu cael galwad. Yn mynd i ddysgu neu baith cymdeithasol am gyfnod. Ond mi ddoth na alwad, nid i fi yn gychwyn, i ryw 6-7 o wir a ddysur o Uwchalet, Llanfihangio Gwynmyfyr, Llangwm a Chwmpen Aner, yn chwilio am nidog yn y blaen. Nid fi gath y cynnig cyntaf, y ddau fel ni felly. Ond na ryw Uwchalet agor drws i mi. Mae dwi'n dal i gofio hynny felly. A mi dyna fo ar bregath braw. Dyna'r agor y gads de. Ia. A cael creu argraff oherwydd eich iengrwydd o ran pryd a gwedd, mae'n debyg, ia. Mae gennych chi ambell stori am gymeriadau Uwchalet yn chwelchu fel rhyw hogyn ifanc ac yn gofyn am eich tad. Mae yna wahaniaeth rhwng ei iengrwydd o bwysio gan y fedrwydd de. Na, peth mawr oedd mod i'n edrach yn nifer o ifanc yn dweud y gwir am yn unol o ifanc o hwnnw. A dwi'n dal i gofio'r sydd ni ar braw, yn y pnawn Brygethu'n Cwmpen Aner yn Capal Tynawr. A 2 flaenor mewn oed i mi, 70, mae'n siŵr 2 ffarmwr, yn dweud ar ddiwedd bregath, oedra, dybio mod i'n clywed felly. Mae yna un Robert Jones Cwmrein, wrth Morris Jones, dwi'n barnu'n eitha bachgen yma'r troed i de. A dyna, oedd John Rowlands i gyhoeddi be ieunctid yw'n mechod yn nhw 5 blynedd, a ieunctid yw'n mechod yna. Chyfnod ddelwedd o'n nidog yn oed, chi bod o'n edrach yn hyn a ioed i fod i gwir, a mynd i bydd o fol, golle mach ar ei gwas, yn henar i gerdded. A felly, ond i'n ffitio'r ddelwedd yna yn hollol. A rhyw ddyn yn holi chi wrth chi'n dod gwmpas, ia, yn gofyn, lle ydych chi'n byw, a chitha'n dweud mae'n y fron dirion, a be oedd yr ymateb gawsoch chi ganddo fo? Ia, wel, mae'n gwaith a hynna hefyd ydw gwir. Y gair wa yn Uwchalet. Dwi'n gofyn fe rhyw tro. I pa ysgol ti yn mynd wa, er mod i'n nidog yn yr ardal. Na, cyfrifiad 1961 o'n hyn.
A ges i ddim yn gorfodi apelio ni i helpu fo'r cyfrifiad felly. Mi fath 61. Ath yr ysgol fi Sir John Smith o Ben Groes o'n wreiddiol, a ddeog ddewis y tir hawdd i gerdded gan Afon Alwen. Mi fydd i fyny am botegur ac am Belyn y Wig, troi mewn i'r dydd ffarm y fanno, a myddai'r ffarmwr ddwch i mewn, istwch, a mi steris fan hon, a mi gymodd y ffurlen wan i lapio hi'n glap, wedi ar focal i'w gyd China ar y dresol, a gofyn i mi, lle chi'n dod? Na fi'n dweud, wel, rhan fi hango, ac en hi de. O, Llanfingel yna, bod Palmant ydych chi'n byw yno, Ron Dirion. O, mae'n fawr yn clywed. Lwynion i fenydd am rhydu troi, dyd y gwir. A mi gofio, o, na fod i'n gweld y Denbry Free Press, bod yna lidog yn newid i cyrraedd, a sy'n mach tad. Ia. Da iawn. O, rwy'n yn ifanc, mae'n siŵr oedd yr olwg a ran profiad e. Oeddech chi'n ifanc yn amlwg felly a diddordeb mewn pobl ifanc. Mi da chi di rhoi pwys mawr ar hyd eich weinidogaeth yn y tair gofalaeth ydych chi wedi bod ynddyn nhw felly, ar weithio efo plant a phobl ifanc. Ac yn Uwchaled, mae'n debyg, ia, yn y blynyddoedd cynnar yma, felly y bych chi ddal y clefyd, fel da chi'n alw fo, clefyd alynodd gydol oes, sef y clefyd yma o fod isio troi at blant a phobl ifanc i weithio efo nhw yn yr eglwysi. Ia, mae'n o dechrau, siŵr dechrau bedau'r diddordeb yna. Mae'n o beth pwysig iawn i mi y plant a phobl ifanc. Ond cofiwch chi, o bethau wahanol oedd pobl plant yn 15 oed yna gynnu de, dwi'n siw Chaled. Ac oedd pobl ifanc yn 20 oed felly. Yna rhyw gyfarfod ieuenctid ar nos o waith yn Llangwm. Yna rhaid i priodi yn dod i hwnnw de, neu hi geiniau Golau felly. Beth mwyaf nes i mae'n debyg o plant a phobl ifanc yn Uwchaled, oedd angen 5 o'r ardal, felly bob cam i'r Alban i gyffini i ddynes i gael profiad gwaith efo eglwys Presbyterian yr Alban. A yna 5 yno, hefyd yn bellach ar hyl cynt yna nhw, o trip ysgol Sul. Ac yna 2 yma'n ddiweddar wir rheini, yn tynnu mlaen yn arw byn nhw'n de, yn dal i gofio'r profiad. Dwi'n mywyd wedi cael pleser o weithio efo plant a phobl ifanc do. A pharhau efo hynny wedyn, wrth gwrs, chi pan symudoch chi i Borthmadog a wedi 4 blynedd a hanner yn Uwchaled, chi'n sôn fel petai yna rhyw 2 ysbiwr yn dod o ardal i Fionydd i Uwchaled i'ch agrybuddio chi bod yna lythyr ar ei ffordd. Yn estyn gwahoddiad i chi fudo i Borthmadog 1964, 1965 i fugeilio eglwys y Tabernacl yn y dre ac eglwys Ebeneser ym Morth y Gest. Mae'n debyg bod hynny'n dipyn o newid o ran symud ardaloedd yn doedd o ardal amaethyddol wledig Uwchaled felly, ardal y pethau, chwedl Tecwyn Lloyd a pobl y tir uchal i lawr wan, i lawr gwlad felly, ar lan y dŵr ym Morthmadog. Dipyn o newid, dipyn o newid yn y cymeriadau a'r bobl oedd ganddoch chi yn eich eglwysi? Wel, oedd bydd o'n newid ac yn newid annisgwyl, dweud y gwir. O'n i'n nad yn myd oedd ag yn y Uwchaled. O'n i'r un pryd yn dysgu yn ysgol Pentrafoddas. O'n i'n ysgol gynradd ag ysgol ganol hefyd de. Ac felly o'n i dda yn myd, dweud y gwir, ac yn mwynhau y 2 swydd rwysyn o'i gilydd am gyfnod byr. De. Ac oedd o'n newid mawr oedd. Porthmadog yn dre ifanc. Heb dafodiaeth, dweud y gwir. Nag oedd mwy na lai, gymharach Ynarfon, heb Fangor neu Bwllheli, dim tafodiaeth, a enwa gwahanol fanna yng Nghymru ar y tai, oedd yn fudo mewn i port felly. Oedd ac port yn dre, a'r eglwys, Tabernacl yn ddigon niferus, 400 aelodau, dwi'n meddwl, 100 o blant yn ysgol Sul. Ac oedd hi'n eglwys arbennig. Oedd y blaenoriad yn bobl eithaf o ddiwylliedig. Oedd yna 4 flaenoriad cyn yngeni fi. Mae'n hwnnw oed a hynny felly. Oedd J.T. Jones, cyfeithu Shakespeare yno. Dyna ni o'n gallu ocan, nes i'n nabod rioed, William Rowlands, cywir o adeg yn y blaen. A Dan Thomas, oedd yn drysorau Plaid Cymru, sefydlundeb y bancwyr ac yn y blaen. Oedd hi'n set fawr, ac oedd hi'n eglwys ddiddorol. A Borth y Gest wedyn ar lan y môr, lle hyfryta'n bod e. Reit ar fin y dŵr.
Gael bnawn o ha, llanw I mewn. Oedd digon braf I addoli allan y gwir. Ar môr o'r peth mawr ym Morth o Ges, wir. 3 captan llong yn aelodau. Un di bod yn y môr am 1 diwrnod ar 10 adag y rhyfel, mewn cwch. Na bwyd na diodd felly. Ond oedd y Saesneg hefyd yn dechrau dod I Morth o Ges. Borthi o'n lle'n cael ei alw weithiau, de. Ond eglwys deuluaidd o'n nhw, a phobl garedig iawn. Ia, a amlwg iawn bod chi wedi gweld cyfla yn Mhorth Madog ag ym Morth o Ges I weithio ymhellach efo plant a phobl ifanc, sef cario ymlaen efo'r hyn ydych chi wedi gychwyn arno fo'n uwchaledd. Os ydych chi'n nodi yn y gyfrol, felly mae blynyddoedd Dyffryn Madog oedd blynyddoedd yn mentro ar arbrofi gadael shibolaethau coleg, meddech chi, am rhannu at dyfu yn y ffydd ac arbrofi gyda'r modda i'w chyflwyno hi'n gyfoes a chyrhaeddgar. Be oedd rhai'r pethau arbrofol yna wnaethoch chi ym Mhort a sut dderbyniad gawson nhw? O, nes I arbrofi gyn dipyn iddo gwir, mae'n siŵr rhai methianna amlwg, mae'n debyg. Mi'n dal I gofio, oedd oedfa'r borau fod oedfa I blant a ieuenctid arbennig felly. Dyna I mwd I fod felly, a dipyn o sŵn felly. Ac ar y ffordd I mewn i'r capel I fod a sydd yn Pors, yw wraig, Miss Evans, oedd hi'n gofyn I mi, dydwch chi ni, Mr Parri, wneud, a ni'n cael light entertainment bora yma eto. Oedd hi'n atab, wel yndach, mae gen I on. Wel, os hynny, dwi'n mynd I Salem. Oedd hi'n dall i'n iawn. Di briod oedd hi, dim plant, chybod, dim teulu, felly. A'i hangan hi, oedd mynd I Salem ar fora syl, ia, gan oed dal, at I thas, felly. Fi'n nos mi fydd oed da, ar gyfer pawb, wrth gwrs. Ond yn y bora, canolbwyntio, a'r blant a ieuenctid yn benna, felly, a dipyn o'n sŵn, de. A dwi'n cofio wedyn arbrofi efo oedfa'r nos I bob hyn a hyn, bob mis, bod nhw wedi mewn i'r oedfa am 6, ynde, cael ddoliad defosiwn byr. Wedyn pawb yn allan fesul 2 I ymweld â phobl. I genhadu, I gael trefi henod ac ysbytau ac yn y blaen. Oedd yn para'n hir, dyd y gwir. A nhw oedd yn iawn, pob blynor yn erbyn I, anghytuno, ond yn caniatau chwarae theg yn nhw. A nhw oedd yn iawn, de. O gynnau ddim llun I ymweld oedd, anos yrchar, anos iau. I hangan hwn yn debyg. A'r nos sydd ar y pryd yn cael ei porsi ar gyfer gwneud hynny yn yr wsnos. Do arbrofi, a'r peth mawr mae'n debyg o sefydlu rwan a Cristo. Mae'n sôn am hwnnw. Be na'n ei pobl ifanc y capel, a Iorla John Zowan, mi dog y gardd sy'n yna tabal go, fo'n gilydd, sefydlu clwb plant, pobl ifanc. A mae bwysiadu merch I ryw radda o cinia wreiddiol mewn coleg yn Brysted yn modd, I gael ei fforddi ac yn brino arian. Penderfynu, drwy helpu hi. Oedd hi bob can I Bors Madog, oedd y gwir. Ni'n cyfarfod ni. A fi'n gofyn I adael rhyw fwyd yn rhyw gaffi no. Be fydda Cristnogion ifanc yn ei safodiaeth I yn cinia. A fydda Cristo Wana. A dwi'n penderfynu troi'r gair own Wana Cristo. Bob math o bethau. Maen nhw'n bobl 30 oed wan. Maen nhw'n neiniad y siŵr ein nhw. Ond, a mynd nhw I Lundan I weld gosfedd a swpr ystafell yn y blaen. A mynd I genhada'r strydol yn fedyd y gwir. I bwllew fi ac I wahanol fanna. Do, pethau felly nes I arbrofi, gobeithio bod a beth had ddisgyn ar dir da. Dwi'n meddwl bod... Nifer o rhai oedd yn rhan eich gofalaeth gydag hynny yn bobl ifanc yn tystio I hynny yn y llyfr yn y gwir. Wyna gyn wedi rhoi profiadau ar gof a chadw, mae'n werth darllen y profiadau hynny wrth gwrs yn y gyfrol yn dydi. Yndi, yn deithriadau di'r hyn, wrth gwrs, mae'n dweud oedd yna rhyw werthod I ddisgyn I am ryw gobeithio. Ond mi fyddwch chi mentro ac yn arbrofi mewn sawl cyfeiriad arall tan y port, mae'n debyg fyddwch chi'n golygu cylchgrawn byw efo Eirian Davies a wedyn Gareth Alban a hefyd oedd olygydd y goleuad neu'r Jolly Lad, fel oedd o'n cael ei alw. A wrth arbrofi ma'n o'n procio ac yn pryfocio ac yn gwylio'n agos at y creigiau weithiau a chael peth gwrthwynebiad debyg, do? Wel, do, oedd o'n brofi. Fi'n meddwl nhw ar pryd oedd fenga I olygu'r goleuad. Hynny'n ddim yn beth da I gyd, dwi'n meddwl. Lle oedd Eirian Davies a byw yn y cwestiwn? Wel, ddysgu si oedd Eirian, de. Oedd Eirian yn mafrig ac yn fardd ac yn wr arbennig iawn.
Nes i ddysgu lot cyn golygu'r goleuad wir o ddi wrth o fôn, de. Ac yna golygu'r goleuad. A dwi'n cofio rwan, os mi heb feddwl dyn y gwir, o'n i'n cael cartwnau mewn. O dillad graffu dechrau newid rwan. O lliw yn bosib. Os a lysyn y diwal gyn nidog edfog iawn yn Nghymru dyn y gwir ni ddydd. Yn dweud bod rhaid i ni dynnu'r lliwiau'r goleuad a'r cartwnau yn y blaen. Neu bod am ymatab mlaen i'r gyfanfa gyffredinol. O na wrthnebiad, oedd i bethau felly de. A dwi'n cofio dyfynnu anoes iawn yn siŵr. Rhyw nidog o Sir Gaernarfon, oedd i dweud yn rwla, neu sgwennu mewn rhyw bapur, am bregethwyr cynorthwyol. Felly rhaid bod stamp ar ben ôl pob hwndog yn bregethwyr cynorthwyol, made in Hong Kong. A pob sy'n chwilio amdano oedd Mary Lewis, Mary Lord Williams, Mary Lewis y Cymro. A fyna frwydr adag hynny, ond o'n i'n ffrindiau mawr ydyn, byddai gael ei hangladd i wir. Os sôn am y goleuad yna, a newyddiaduraeth, felly hynny di mi gyrhaeddwch. Chi wedi dal yna'r Daily Mirror hefyd, tra chi'n byw yn y port, ond nid am eich dulliau gweinidogaethu ar brofol, ffaith ond am reswm arall, reswm ecwmenaidd ar un ystyr, a'r penawd yn y Daily Mirror oedd Gardens that got the parson's goats. Yr afr honno, efo'r enw beiblaidd anarferol, Sephora oedd yr got yna. Ie, Sybora, heb yr haig gyda'r gwir. A hi sy'n cofio o Graig Moses. A mam y plant, de. Ond di briod oedd yn Sephora ni gyda'r gwir. Gafr yn llwgu oedd i wir yn Cwmsallyn. A'i chael am ddim. O gynnau rhyw camper fan ag hynny. A meath y ciwrat a finna yno yn holi. A wedi llwgu, de, ar illa calad. A be nes i rhaid y goleuad wir ar lawr y fan, her i fyna, felly, chi gael ei lan i'r di lawr, de, i port. Ac yn y cyrraedd port oedd Sephora, di bita bob tudalen o goleuad. Ac yn gymaint o bwyd a hynny, o'r sych oedd o felly. Ond i ddechrau, be oedd digwydd bod yn cefn y tŷ yn gelliwig, pan po dŷ mawr y mans, oedd yna dir gwyllt. Ond ni'n alw o'n bryniau casia. Bydd y gwir, oedd yn frwgais i gyd ac yn feithyn a drain, llwyni hefyd, a mae gael dda am glirio brwgais, fe ma nhw. I ddechrau, oedd yna 4-10 acw. O gartra Lloyd George, Bryn Awelon yn Rhygedd, dyna Lloyd George, ddim byd ar gael, wrth gwrs, de. Cael ei danfon acw fel Morris Towson yn gofio, dwi'n eisiau yn y cefn ac un y ffrynt. Gath y ddwy ola rhaid set bob un felly. Ac o fewn bythefnos, wedi clirio'r llegydd, lan de, mae gafr yn bita iddal, bita rhisgyl coed ydi. Ond Sephora, hi gath y sylw mawr. A mi ddod y ddicar pryd oedd Alden A. Jones, oedd yn archesgob Cymru nes ymlaen. A dyma ni cwmedd i'r cod, ydy bod alwyn a finna ar hanner afr bob mis. Oedd hi'n pori efo'r person un mis, ac oedd finna y mis arall. O, da iawn, da iawn. Ac yna, wrth gwrs, ydych chi'n nodi fel ddathdyddiad dyffrimadog i ben, yn rhoi cyfle i chi mewn gwirionadd i droi eich llaw at sgwennu. Ydych chi'n nodi yn y gyfrol, mae dihangfa oedd llenyddau i chi tua diwedd y cyfnod hwnnw. Ydych chi'n nodi bod hwnnw wedi rhoi cyfle i chi bod yna beth am pwyso arnoch chi, a bod llenyddiaeth yna hynny yn gyfrwng i chi gael dianc i ryw fydd ydych chi'n gallu greu eich hun i, a dyna'r rheswm oedd yn eich gyrru chi'r clwys sgwennu yma eto. Ia, mae'n debyg, fyswn ni'n tybio llenydda'n greadigol felly. O'n i'n rhwng 2 oed wan don. Oedd cyffro ieuenctid yn mynd a bwydfrydedd ieuenctid yn mynd felly. O'n i mwy o ddifri'n meddwl am bethau. Holl arian cael gwario'r adeilada ac yn y blaen de. A o'n i'n chwilio am ddihan, dim byd o'i le ar bobl port. Goddefgar a charedig iawn, iawn, iawn. Ond be nes i'n hytrach na hasu a dadla, a bod na'n hapus, creu byd i mi fynd ddianc iddo fo. Straeon byrion ma chi. Creu cymeriadau gwlidog, mae 2 droed chwith de. Gwraig gallach yn ofog yn y blaen, a chymeriadau cael eu creu. Byd eich ni ddianc iddo fo, a mwynhau fy hun felly. A mi ddos yn fyd i eraill ddianc iddo. Diolch i John Ogwen a rhyw bobl debyg, a Charles Williams ar ein de.
Dyna oedd y bwriad, y dweud y gwir, felly. Yna i'm eisiau gadael yn waith o gwneudog nag oes. Na. Nes i gyfla droed wneud hynny fyd y gwir. Ond yna eisiau rhywbeth byddwn ni ddianc ar y pryd a'r gyfnodau, felly. Mae chi'n sôn yma bod pwysau adeiladau hyn a llall felly yn rhywbeth oedd yn eich poeni chi, pryderu chi. A mae hwnnw allan yn harwain i at Gaernarfon. Achos wedi 12 mlynedd ym Mhorthmadog, mi gymroch chi dro anisgwyl yn eich gweinidogaeth a symud yma i Gaernarfon yn Hydref 1976 i fod yn wydog ar gapel newydd, capel oedd yn cael ei adeiladu o'r newydd, capel Seilo. Ac yma, wrth gwrs, mi'n arhosoch chi wedyn tan eich ymddeoliad yn y flwyddyn 2000. Tro anisgwyl, medda fi. Am nad oeddech chi o blaid adeiladu'r capel newydd ar y cychwyn, ac oeddech? Yn eich geiriach, yng Nghaernarfon, meddech chi, mi fydd ni yn agos am yn agos i chwarter canrif yn weinidog, mewn capel na chredwn cyn cyrraedd yma, y dylid fod wedi adeiladu o gwbl. Ydy hwnna'n yn wir? Hollol wir, gair am air, dweud y gwir. Ac o'n i'n fach y cyfle sydd yn y llyfr yma rwan, yn yr gyfrol yma, i sôn am hynny felly. Yn dadl ni, weindogion ifanc ar y pryd, gryw oedd ni, bod y codi capel newydd bod yn ddianghenraid yn Gaernarfon. Oedd yna gapel i'n barod, oedd Maria fewn tafau carreg i'r Seilo newydd, doedd. Ac yn y cathedral anghyturiol, dalaint Gwyn 800-900 oedd. Dros fil, doedd. Dros fil oedd. Oedd. Felly fydda hwnnw ddigon o faint, so bydda oedd biwla wedyn, ac yna mi oedd yna noddfa hefyd ar gael, sa isio. A dyna oedd ddadl fawr bod o'n ddianghenraid yn de. A felly bob cam o criw o gweinidogion ifanc i gwarfod blaenoriaeth yr hen Seilo felly. I mi ddadla, gyda goeso mawr dweud y gwir, pawb mynegu farn de. Ac yna, dyna fo, mi godwyd yr adeilad newydd, a mi hysbysebwyd am nidog ar gyfer y capel newydd yma. Nes i ddim cais, dwi'n faint nath gais, yn nath na rei o gwbl, yn y gwni, dom yn debyg, ond nes i ddim cais felly. Ond yn rhyw noson dywyll, oedd na nidog o Gaernarfon acw i Borthmadog i'n gweld i. I drian hyswodio fi newydd y meddwl. A mi wrthodus i, ddech chi ofyn efo, mae'n dal yn fyw wir. Na, medra i ddim na. Os na gais wedyn, roedd i'n fod o'n cyfarfod achriw o blaenoriaeth am hynny, neu bwysgol bugeiliol y Seilo newydd. Nhw gyda'r los, o mi nes mewn tŷ yn los Gybowen. Oedd yna basion bora weithiau fe'n meddwl am y peth. Na'n trafod cynnwys, ond dyma'r ddadl o gyda nhw, mae'r adeilad wedi godi rwan. Sy'n eisiau chi newid eich meddwl. Dwi'n chi ddadla bod ni wedi godi o, bod o dim angen. A rhyw syniad bod gyda i rhywbeth allwn ni gyfrannu i'r adeilad newydd. Ac eglwys ar ei newydd wedd. A fe yna gryn bwyso. A mi gymys i dro pedol. Na di teitl y benod yn y llyfr felly. Dim edliw mi o gwbl. Dim edliw chwarae teg le. Go edrych yn ôl, mae'n debyg. Wedi mi gymryd y tro pedol yma. A blynyddoedd fes i yn Gaernarfon, de. Felly mae'n hollol lluog o'n iawn yn dechrau, de. Ond fel i dechrau, ni ddysgu dy fi, felly. Dwi ddim yn gwybod. Ond dyna di'r stori. A mae'r gweddill, wrth gwrs, yn hanes ar hyn gyflawno chi yn Gaernarfon yn gwbl arbennig. A da chi yn nodi, felly, bod dod i Seilo efo'i adeilad newydd, i adnodda newydd oedd yn fodern ar y pryd, felly yn y 70au, bod o'n gychwyn cwbl newydd, meddwl chi, yn gyfla cwbl newydd, ac o bosibl yn gyfla i mi fentro agor ambell gwys newydd. Felly roedd yna sialens doedd, roedd yna her, roedd yna gyfla. Oeddech chi'n croesawu'r y sialens yna wedyn wedi chi ddod a chymryd y tro pedol a chyflawni pethau gan ddefnyddio'r adeilad i bregethu mewn mwy nag un ffordd. Dyna oedd dadl nes i gyfarfod yn Gaernarfon i gychwyn dweud y gwir. Oedd yna adeilad newydd, de, ond i pwynt nhw oedd bod yna gyfla newydd. Na ddechrau newydd mynd i fod. Ac o'n i'n gweld hynny, gobeithio mi fanteisio arno fo. Na i beth anghofio bora agor y capel. Yn 1976, oedd i bora glyb iawn dweud y gwir. A William Morris, y cynwydog oedd yn agor drysam oedd gyntaf. Oedd yna giwn o fath at allan i Palmant yn Bwlleli a ddos adwn.
mi mod i'n chwad i'n pregethu, ond am oedd hi'n bwrw de, gan mod i mewn. A William Morris yn garedig iawn yn agor y drysau am y tro cyntaf. A si'n nabod o'n dda iawn wedyn. Fel ma'n fynyddodd o'n idog. Fe sy'n nod, nes i ma'n mwy amser o William Morris yn diwan. Gan o'n coelio hynny de. Oedd o'n gyfla newydd oedd dwi'n cofio'r oedra gyntaf yna'n dwi'n iawn. A theatr ac yn y blaen. Yna ddim syniad be'n edrych fel theatr. Nes i magu'n Llangia mewn capal cefn gwlad, mewn pentra bach, dim mesrydd nod. Nes i roed yn ddigal nag yn ddyl mewn dramadolig na dim nes cyrraedd theatr Seilo. A mi ddoes fydda. A hefyd amgylchiadau'n ffein yn Gwyn, dweud y gwir, Fi'n wedi mi gyrraedd y Sesiwn 1977 i Gaernarfon. A gofyn i mi fasai'n bosib cynhyrchu pasiant yn y theatr ar gyfer y cyfarfodydd rheini. Bydd yna sgript yn barod, mi oedd am felly. A mi welis i adag yn yr wythnos yna, pasiant cyntaf i oedd yn theatr Seilo. Y posibiliadau de, i ddefnyddio'r theatr fel cyfrwng i drafod ffydd, i ddathlu'n cred, ddathlu'n diwylliant ac yn y blaen, a bod yna gymaint o bobl fod domia, nid y fi lle, bod yna dim o weithwyr posib o dweud y gwir. A mi ddyn ni'n cynnal pasianta fel yna'n 32 ia, o fynyddoedd yn meddwl. Ie. A'r dyrfao'n cyrraedd o. Da chi'n cofio gyfer yna. Ie. A'r theatr yn gyfrwng wrth gwrs i fod yn gartra i'r gymdeithas yna, Cymdeithas y Gronyn Gwenith yn cyflwyno pasianta, ond hefyd llwyddiant mawr gyda theatr ieuenctid anni-meth, felly pobl ifanc rhwng methodistiaid a'r annibynwyr Salem a Seilo, felly hwnnw yn rhywbeth oedd yn destun siarad ar y pryd, oherwydd bod yna nifer o bobl ifanc a phlant yn cael profiadau gwefreiddiol o fod yn rhan o'r cynhyrchiadau yna. Wel ia, bobl ifanc eu hunan ar ofyn wir am mynd i greu beth felly. Oedd yna blant yn cymryd rhan yn y pasianta ni oedd yna blant yn Salem, capel arall yn y dref felly, bobl ifanc yn fanno hefyd. A nhw i y wir, a'n bobl ifanc yn un ath gais am nerfodd arbennig ar y cyfan nhw felly. A Bach Ron Williams yn gwneud ar fi'n cydweithio, Anni Methe, Anni Methodistiad. Dwi'n dal i gofio'r pasiant cyntaf Cris Iwn Prince. Cwbl oedd i fengel Marc ar Lwyfan, efo cerddoriaeth i greu o'r newydd a chaneuon ac yn y blaen. A defnyddio adnoddau theatr i gyflwyno'r negas. A fe ni'n crwydro'r Cymru Gwyn dros y blynyddoedd i gyd wir. O deir gogledd o'r bobl ifanc yma. Ar y tro, 20 o bobl ifanc yn perfformio ynde. Neu, beth am cofio hynny dweud y gwir, ac yn nhw yn ofyn i gychwyn, fydda ni'n bod o'n gwneud rhywbeth ar ei cyfan nhw, ond yn nhw nath o wyrs, de. Ond yn sicr oedd chi'r gweithgarwch yna yn rhan o'ch llwyddiant, rhan o'ch apel chi hefyd, a hefyd bod chi'n llwyddo i gael pobl i weithio drosto chi felly. Ac erbyn 1996, 4 blynedd cyn i chi ymddeol, roedd Eglwys Seilo ar ei mwyaf lluosog, 750 o aelodau a 250 o blant yn dod i'r ysgol Sul. Siwr bod hynny'n destun llawenydd i chi, fel oeddech chi'n dynesu tuag at ymddeol. Be oedd cyfrinach y twf hwnnw ydych chi'n meddwl yn y cyfnod yna yn Seilo? Wel, dwi'n swil iawn yn sôn am beth fel yna. Un peth, Gwyn pob newydd de. Gwyn pob newydd hynny wir. Ond mor reiad i losgi lawr, wrth gwrs. Yn fyddai'n iawn wedi mi gyrraedd i Seilo. De, mis beth. Gorffennaf, cyn mi gyrraedd wir, Gorffennaf 1976, llosgwyd Moreia i'r llawr do. Felly munodd rhan o Moreia hefo ni i chwilio peth ar y gynulleidfa. Ac yna tyfu wedyn felly. Dwi ddim yn siŵr iawn be oedd y rheswm. Na gydw. Matab o ar y pryd, ia. Dwi'n siŵr o sôn am hynna dweud y gwir. Ond o'n i'r eglwys fwyaf llosog ran aelodau yng Nghymru dweud y gwir ar y pryd, a mwyaf blant am hwnni hefyd. Ond nid y waith i oedd o, yn gwaith tîm mawr o bobl. Oedd Dafydd Hughes wan, oedd yn flaenor yn Seilo, ac yn blismon wedi bod am gyfnod hir. Gath o droed i gael wir, a phenderfynu dod o'n nidog. Yn gynnal llwyddo fi am gyfnod. Yn Seilo, efo 10 mlynedd wir helpu allan, yn cyd-wydogaethu fo'n gilydd felly. Na, dim...
Wel, os ti dyw, chybod, o'i ysbryd ar waith, dyna fo, de. Ie, na, ysbryd i matab arall. Da chi'n tua diwedd y gyfrol yma, a diwedd y cyfnod yn seilio, da chi'n nodi bod chi wedi treulio'ch rhan fwyaf o'r amser, meddwl chi yn ddigon hen ffasiwn, yn arwain gwasanaethau, yn paratoi ar gyfer y sil, yn bugeilio o di i di, gan geisio ar dro, gyfrannu rhyw gymaint i fywyd y dre yn gyffredinol. Dwi'n siŵr bydd y sawl un ohono ni'n tystio i chi wneud llawer iawn mwy na hynna, ond bod chi'n rhy swil i gydnabod hynny. Ac yna'n un o'ch adroddiadau blynyddol ola yn seilo, yn anerchiad ar gychwyn yr adroddiad, ydych chi'n nodi fel hyn, yr addoli cyson ar gweithio tawel, y digwyddiadau arferol a'r weinidogaeth seml sydd bwysica. A dyna di'ch athroniaeth chi, hyd yn oed heddiw, felly wrth i ni wynebu'r normal newydd yn dilyn pandemig, bod y pethau yna yn bethau arhosol, ond bod rhaid i ni falla arbrofi i'w cyflwyno nhw mewn ffordd wahanol rwan yn y normal newydd yn yr wynebu ni. Ie, da chi di athaf o cwestiwn, dostau Gwyn dweud y gwir. Na'r craidd i mi o hyd yn meddwl. A rwan, beth sy'n dda bora yma, pan da ni'n recordio hwn felly, bod na wnidog newydd echrau'n yn seilo. Bod Anna Jane, merch, sydd wedi crwydro'r byd wir o gwaith dyngarol ac yn y blaen. Efo doni arbennig, gyda ni oedra, a Zoom bod na sydd wythan ac ar y ffôn ac yn y blaen. Felly, mae ddoe wedi bod. Mae pethau creiddio yn dal i aros yn dyn. Ond, dwi'n siŵr bod na fori newydd ar ddwad. A dwi'n ei falch o gael helpu a cynorthwyddo cefnogi Anna Jane a Feclwyswodd i gamu mlaen. Diolch yn fawr iawn i chi, Harri, a diolch chi am cyfan da chi wedi gyflawni yma yn seilo ac yn y dre. Mae amser yn trechu ni mynd i ofn. Gan ni orffan fel y cychwynson ni yma yn Rhe Cynarfon, achos da chi'n cloi'r gyfrol gyda'r sylw yma am Dre Cynarfon. Un o'r agoriaethau'r hen dre ydy caniatau i ddyn fod yn fwy hun. Wel, dwi'n siŵr bod chi'n gwerthfawrogi y cyfle da chi wedi gael i fod yn rhy hun yn yr eglwysi byddwch chi'n weinidog arnyn nhw. A diolch am hynny. Mae wedi rhoi cyfle i chi dorri'ch cwys unigryw eich hun ym mhob un o'r eglwysi byddwch chi ynddyn nhw. A mae hynny dwi'n siŵr wedi bod yn gyfrwng bendith i bawb sydd wedi profi o'ch gweinidogaeth chi yn y tair ardal. Da chi wedi cael cyfle i arbrofi, a da chi hefyd wedi dod yn llais ac yn wyneb cyfarwydd ar y cyfryngau. A dwi'n siŵr bod hynny hefyd yn rhoi cyfle i chi gyflwyno'r neges mewn ffordd wahanol. Felly, Harri, diolch yn fawr iawn i chi am rannu eich profiadau efo ni heddiw a chyfoethogi'n cerddediad ni bob un ar hyd y palmant gola efo chi. Ac wrth diolch i bawb ohonoch chi sydd wedi taro mewn i'r babell len amgen ar gyfer y sesiwn yma. Y cyfan sydd ar ôl i mi wneud rwan, felly di channoch chi i brynu'r gyfrol liwgar a hynod ddarllenadwy yma. Math o lyfr scrap mae Harri'n ei galw hi, os ni'n dweud bod ti'n llawer iawn mwy soffistigedig na llyfr scrap. Ond mae'n lliwgar, mae'n ddarllenadwy, mae hi'n llawn lluniau sydd yn procio'r meddwl. A y pris ydy 10 punt, mae ar gael gan wasg y bwthyn mewn siopa llyfrau lleol. A mi allai sicrhau chi na chewch chi moch siomi. Felly diolch Harri unwaith eto, a diolch i chi i gyd am droi mewn a hwyl fawr i bob un ohonoch chi.